Hej, Veqqat. Ataataga taanna anissalaariarluni. Halai. Ullumikkut Ataataga taanna aasiit pulaageqassuugut meeqqamik erinarsortussamik. Qilanaarpugut aasiit ilaa Ataataga taanna. Atagu takoriartigu ullumikkut kina tusaamasaaraassanersoq. Kasuttulaariarlunga. Pissanganaq. Pissanganaq, pissanganaq. Halai. Kinaana? Vinuna. Vinuna. Ataataga taanna erinarsoqatigiartorpatsigit. Isersinnaavagut. Aa, taali. Vinuna, qassinik ukioqarpit? Sisamat. Sisamat. Taava meeqqaniittarpit? Ai. Erinarsorneruna illit aamma nuannarigit? Uu, qanoq tusarneq. Soorlu suut erinarsortarpigit? Tamaasa. Tamaasa. Uumma pikkorippaluk. Juullisiutinik aamma nalunngisaqarpit? Aat. Soorlu suut nalunngiligit? Aamma tamaasa. Tamaasa aamma nalunngiligit? Uumma ila. Ataataga taanna ila Vinuna pajuk. Ai, give me five. Yay. Vinuna, taava meeqqani juulleriartuleraangat qanoq sorujoortarpisi? Qiortaasarpugut. Qiortaasarpisi? Suliorlusi? Ullorissat issiaqqat uummataassallu orpiillu. Uu, qanoq kusanaq, kia pissai? Ai? Arlaata. Tunissutissanik aamma sanasarpisi? Kikkut taava tunisarpigit? Atipuuna. Aa, ilaquttatit. Pikkorik. Taava anaanakkorni qanoq aamma piareersartarpisi juullimut? Arlaannik sanasarpisi? Sunik sanasarpisi? Arlaannik tipigissunik sanasarpisi? Soorlu suut? Kaangiaqqat. Ai, ataataga taanna qiviuk Vinuna qanoq kaangilioraangami inequnaq. Qanoq qalakkaangamik tipigik. Pinnersaasarpisimi juullernissaanut? Soorlu sunik? Nanne Rose. Ai. Aamma? Nanne Roseliassarpoq qamaniippoq. Taava Nanne Roseiortarpisi? Wow. Sunik taava pinnersaatitaqartarpa Nanne Roseiarsi? Arlaat. Aa. Uumma qanoq torrak. Taavami juullileraangat, aqagussamut juullileraangat, qanoq pikisoqartarpa, arlaat alakkaasarpa? Kina? Pulaartoqartarpa unnuakkut sinittusi? Kinamita? Juulimaaq. Aa. Unnukkut sinittugut Juulimaaq maanngarnikuuvoq. Uanga tusaavara maanna. Ilumoortumik. Uu. Taamaammat isigama oqaluuppugut. Oqaluukkassi? Wow. Maa, Vinuna Juulimaaq naapissimarpasikka. Taava tupinnaq. Give me five. Taava Juulimaaq susimagami maanga pulaarluni? Manna pinnersariartarsimagami. Aa, Juulimaannguarmi ila qujanarpoq. Aamma allanik sunik nassarsimava? Sunik immaqa nassartartoq Juulimaaq? Portugal. Ila. Juulimaaq pajuk. Nissiaraateqarpugut. Nissiaraateqarpisi? Massakkut maaniippa? Ik. Nissiaqqammi qinngasaarilaartarpat? Qanoq qinngasaarilaartarpat? Una tammaatittarpaa portukkamik ujarleraangama. Ilumoortumik. Tammaanikuuara. Uu, ila nissiaqqat qinngasaarilaartaramimmi. Ila, ilaanni immaqa kasuttulaarlutik. Aa, tammaasaqartitsilaartarami. Ila. Massakkumiita nissiaqqat sorujoorpat ila. Ulapipput immaqa. Sunik sanasaramik? Ila. Pinnguarparparparparpar. Taava titartagannguit immaqa oqaluttuarilaarsinnaavaat kusanaq. Sunik-una titartaagavit? Suna titartarsimaviummita titartagannguanni? Anaanaga aajuna. Uanga aana atatakka Konti aana. Tasioriga. Nissiaqqat aajuku marluk una pinnguliorsuataartoq una marsertoq. Orpik ulloriaq uummataaq sanittaattorlu. Wow, atatakka Tonti Qivivik Nuuna Pikkorik. Uumma torrak. Unami una kina? Uanga. Aa, illit. Aa, aajuku taava nissiaqqat. Ila. Uumma torrak. Taanna immaqa erinarsuusiarigutsigu aat. Misilissuarpugut. Qaa. Taanna. Qanormita aallartissinnaavugut? Sunatoona aallarniutigitigu? Atatakka Tonti. Atatakka Tontigut aallarniutigissavarput, uumma Atatakka Tontipajuk. Qanortooruna ila aallartittaa. Taanna. Misilissuarput Atatakka Tonti oqaatigeqqaarlugu. Atatakka Tonti. Taamatut. Ila. Susoq Atatakka Tonti? Atatakka Tontimita susoq? Isiginnaartoq. Aa, isiginnaartoq. Atatakka Tonti isiginnaartoq. Atatakka Tonti isiginnaarujoorpoq. Taamatut isiginnaarujoorpoq. Sunamita isiginnaarujooraa? Vita Plus. Aa? Vita Plus. Vita Plus, taanna qanoq eqqaatsigu? Vita Plus isiginnaarujooq. Aa, Vita Plus isiginnaarujoorlugu. Isiginnaarujoorpoq. Illit immaqa Atatakka Tontisugit? Tasioriga. Aa, tasioriga. Atatakka Tonti isiginnaarujoorpoq. Uanga eqqaani tasiorujoorlugu. Taamatut. Ajunngilaq. Taava ingerlaqqikkuta. Isiginnaarparput Vita Plusi. Aa, taamatut. Aa, qaa, taamaalitigu. Taanna. Uunga allalaariarlugu. Atatakka Tonti. Tata. Juullilermammi nuannisarpugut. Taamaassuaq? Ajorinngiliuk? Yes. Qanortooruna aamma ilatigu. Nissiaqqammi nuannisaaqataallutik. Taamatut. Aa, yes. Juullilermammi nuannisarpugut. Ja. Torrallalerunarparput. Qanortooruna taava ilatigu. Suna eqqaassuarput aamma titartagarniittoq? Orpik. Orpik. Orpipajuat. Kusanaq. Orpinnguaq aana. Taamatut. Orpinnguaq aana. Orpinnguaq susoq? Kaavikkipput. Kaavikkissi. Aa, taava. Orpinnguaq aana. Kaavipparput. Soorluuna naammassigipput. Torragaajuk. Ila torrak. Tassa taamaallaalliuna erinarsoriartorutsigu. Ataata Katoontilaavik Nuunapajuk. Taalliarput tassa naammasserikatapparput. Erinarsoriartussavarput. Aat, qaa. Ingerlasa, aat. Qaniatit. Bye. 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 Inuuna. Ataata Katoonti anillalaariarluni tunniussissaqarpoq. Ataata Katoonti. Sunaana? Uummataasoq. Ila, qanoq sunamita allaqqasoq? Vinuuna. Ila, tunuanimita? Ataata Katoonti. Ila, sammaviattussaq Ataata Katoonti. Arlaannik nuinngarumaarpa ila. Immiussiartorpugut. Aat, qaa. Ingerlasa. Jubi. Uangalu eqqaani. Tasiortarami.